Джиголаты Харитоныл ӕрӕджы сыххӕст 93 азы. Ахӕм кары адӕймаг хуымӕтӕджы истори нал хъахъхъӕны, йӕхӕдӕг дӕр йӕ хай свӕййы. Ӕз райгуырдтӕн Гӕнасуры. Афтӕ хуыдтой, ерын дӕр афтӕ хуыйны. Уырдыгӕй рацыдтӕн, ам скъоламӕ бацыдтӕн. Значит, 41-йӕ восьмоймӕ фӕфыдӕбон кодтон. Фермӕйы фӕкуыстон цӕрӕнбонты рӕуӕдгӕсӕй, хъомгӕсӕй, уӕрыккӕсӕй. Фермӕты фервӕзтӕн. Ӕмӕ ме мбӕлттӕ Чъребамӕ худтой. Чъребайы зекъ райдыдтон кусын. Ӕмӕ ахӕм 30 лет фӕкуыстон. Благоустройствойы дӕр акуыстон, больницӕйы дӕр акуыстон, канализатор слесарӕй куыстон. Харитонӕн йӕ сабибонтӕ тагъд фесты. Фараст азы йыл куы цыд, уӕд амардысты йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ йӕ хъомыл кодта йӕ фыдыфсымӕр. Уӕд бамбӕрста, адӕмӕн ӕххуыс кӕнын у стыр арфӕйаг хъуыддаг. Харитон кӕддӕриддӕр куыста зӕрдиагӕй. Куыстӕй никуы тарсти, хъаст никуы кодта. Хӕсты фӕстӕ фесӕфта йӕ цӕсты рухс, фӕлӕ йӕ ныфс нӕ саст. Уый ныхмӕ сси ноджы тыхджындӕр, фӕразондӕр. Восьмой азмӕ ӕз мӕ къух иу ран не руагътон. Хӕцы гуырды куы рбабырстой, зӕрдӕ ме удӕн тӕрсы. Мӕ мӕ цӕссыг райдыдта кӕлын. Ерын нӕ зӕгъдзынӕн, хос мын дзы бакалдтой, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, исчи мӕ ныццавта. Просто йӕхигъӕдӕй цӕссыг калди мӕ иу къуыримӕ саугуырм бадӕн. Ерын афтӕ стӕс азы фыдӕбон кӕнын, Адонмӕ уадзгӕ нӕ кӕнынц. Мӕнӕн та мӕ бон нӕу ирон бадын. Сугтӕ дӕр мӕ сӕтты хӕсгӕ дӕр мӕ нӕ уадзынц, хӕсгӕ дӕр сӕ кӕны, фӕлӕ ахаудзынӕ, дам. Ма куыд ахаудзынӕ, мӕхицӕй фылдӕр мӕхи чи уарзы. Мӕнӕ, дам, ду фӕцӕйласта кӕддӕр лӕджы мӕ хъӕр кӕны: «О, Хуыцау, баххуыс, дам, мын кӕ!» Мӕнӕ, дам, Хуыцау радзырдта: «Уымӕ, дам, дын цы баххуыс кӕныс, дам, дын ӕххуыс кӕн, фӕлӕ, дам, дӕ цӕнгтӕ дӕлӕ не сты. Дӕ цӕнгтӕ раватил, мӕ, дам, дӕ ӕнцондӕр, уый цӕй тыххӕй зӕгъы, куы нӕ фезмӕлай, Ерын, допустим, зӕгъгӕ, йе дӕле куырмы, уӕд бӕстӕ иннӕрдӕм афӕлдӕхи. Хъысмӕт ын баххуыс кодта, радта йын хорз бинойнаг, кӕцыимӕ 28 азы дӕргъы фӕцардысты уарзондзинады, кӕрӕдзийӕн кад кодтой ӕмӕ иумӕйаг куыстыл хӕст уыдысты. Йӕ бинойнаг уыд Цӕгат Ирыстонӕй, базонгӕ сты диссаджы уавӕрты. Ме фыдыхо чидӕр фӕзиан Дменисы, уырдӕм ӕрбацыди. Ӕмӕ федтон уӕртӕ чызги 16 азы цыди. Ралидз-балидз райдыдтон, ралидз-балидз райдыдтон, ӕмӕ куыд ӕртасын кӕнынц. Мӕ-иу куы фӕцӕйцыдтӕн, ӕд-иу авды фыццаг ахызти. А, мӕллӕу! Мӕ дӕ цардмӕ ркӕс. Куыддӕрты, куыддӕрты сабыр стӕм, ростом кӕрӕдзи, чындзытӕ рыййӕфтон. Рисгӕ мӕ ницы кӕны, табу Хуыцауӕн. Сывӕллӕтты сывӕллӕттӕ дӕр ӕрыййӕфтон, сабырӕй цӕрын мӕхицӕн. Харитоны иуыл хуыздӕр чи зоны, уый у бирӕ азты дӕргъы йӕ фарсмӕ чи уыд, уый, Гӕбӕраты Заретӕ, кӕцы Харитонимӕ бавзӕрста цинтӕ дӕр ӕмӕ фыдӕвзарӕнтӕ дӕр. Ӕз молодой дӕн, то йӕ тӕккӕ ӕмбарын лыди. Мӕ мафтӕр сахуыр кодта мӕ нӕ сӕрд куыд ӕмбӕлы, афтӕ аст. Куыст никуы ныууагъта, тынг дзӕбӕх ирӕй фӕцардыстӕм. Мӕ сарӕзтам алцыдӕр ӕртӕ сывӕллоны нын уыди. Ӕртӕ дӕр институттӕ фӕуын кодтон, чындзӕхсӕвтӕ сын скодтон. Ӕмдыхӕй змӕлыдыстӕм нӕ дыууӕ дӕр, кӕрӕдзи мбӕрстам. Афтӕ алы джиппӕй дӕр ӕхсатӕ систа мӕ сӕрывӕрдта. Ма куысай ма срадавӕр сахсдзысты дӕ. Уыдон, дам, мӕхи куыстысты. Уыцы уӕззау хӕсты зындӕр мысинӕгтӕ Заретӕ бахъахъхъӕдта йӕ зӕрдӕйӕ. Иумӕ бавзӕрстой ахӕм хъуыддаг, кӕцыйыл дӕсгай азты фӕстӕ дӕр зын у дзурын. Сӕ дыууын ӕртӕаздзыд чызджы куыд фесӕфтой, уыцы хабар. Сӕ хъӕбулы хъӕбулыл афӕдзы мӕ мӕйттӕ нӕмот цыди, йӕ мад хӕсты куы амард, уӕд. Хӕст куы райдыдта, мӕн мӕ чызг мӕ асыг лӕппуйы мады амардта. Йӕхи къӕсӕрыл ӕй автобус баскъӕрдта йӕ сывӕллон йӕ хъӕбыс. Афӕзмӕл иумӕ ссыди. Мӕ фӕмард кодта. Стӕй аба сӕ фӕкодта сывӕллон. Мӕ рахаста. Уӕд ӕз сарӕзтон йӕ фыд та. Куыстадимӕ куы рбастой, афтӕмӕй кодта йӕ хӕдзарвӕд, куыд уыдаид. Харитон алы хатт дӕр куыста йӕхӕдӕг, куыстӕй никуы тарст, хъаст никуы кодта. Зӕгъы, кӕд дӕхи къухтӕй дӕ бон у аразын, уӕд ӕй сараз. Ӕмӕ уый амыдта йӕ кӕстӕртӕн, йӕ хъӕбултӕн, йӕ хъӕбулы хъӕбултӕн. Хӕсты иугӕр мӕ мадмӕ мӕ фыд куы амардысты, уӕд мӕ хъомыл кодта мӕ фыдыфсымӕр. Мӕ ам лӕг нал уыди, ӕрмӕст устытӕ. Мӕ мӕны хӕсты рӕстӕджы цыди дӕсӕм азы уыдтӕн. Мӕ ма ацырдӕм дӕр пӕрста Арика Харитон, Арика Харитон, Арика уырдӕм, Арика цӕгмӕ, Арика. Фӕфыдӕбон кодтон. Йӕ бинонтӕн уый у фӕразондзинады, фӕсивӕдӕн та зӕрдылдарӕн, фыдӕбон, кад ӕмӕ фӕразондзинад дӕнцӕг. Алина Елфимова, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.